еза ха я, беркате ха я, Дала хьадолча умматашта парз дарах тара вайна мархий бетта а, марха парз даьд, царна ший-ший ханаш хиннай вайна Рамадан бетта чухь, къаьстта марха парз даьд къахетамча Дала. Из ха хӀанз гарга отташ я вайна ШаӀбан бетта, тахан 29-гӀа ди лоархӀаш. ТӀаккха 29-ча дийнахьа сайран бутт гучабоале кхоана, керда бутт ба шоана, хӀанз керда бутт хьахилча, керда бутт дӀагуллу дагардергахьа. Нагахьа санна из хьа ца хуле, е морхаш йолаш, бутт хьакхеташ йола моттиг хьулъяь яле, 30 хьакхоачашдергда оаш, цул тӀехьагӀа 31 ден бутт дӀачубоалаш бац шоана, из гал 29, дукхагӀа 30 мара хилац шоана, бусалба бетта. Дича тӀехьадоагӀа хьалхара ди лоархӀаргда оаш керда бетта, мархий бетта. Из Даьла Элчано вайна Ӏооттадаь низам да, صلى الله عليه وسلم, бакъо я. Цу мархий бетта дозалах эггара хьалха хьоахаде вай. Вай Пайхамара, аьлар, Абу ХӀурайрата дувц, сахьихь долаш долча хьадиса чухь: «كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف». Бусалба саго хьадеш мел дола дика хӀама, Ӏамал, Дала цунна дӀалуш я из, 10-ца сов яьккха дӀа а язъеш. Цхьа дика хьадича, цхьа суннат ламаз хьадича, 10 ламаз дича санна дӀаяздеш, цунна дӀаерзаш я из. Цунна луш бола маьл ший боарам болаш. Нигат хьажа, 700 дарже, 10 ма дий из, 700 кхаччалца сов доаккхаш да цхьаволчунна. 10 язду, укхунна 11 язду, дӀачунна ткъо язду, 100 да, 200 да, дӀачунна 700 да, из цунна тешари, вашари чӀоагӀа хилар хьажа сов доалаш да. Тешар яхар цхьан сага иман да, дина чу мел долча хӀамах тешаш волаш, цхьа хӀаман инкар езаш воацаш, тешар шеко йоацаш долаш, чӀоагӀа долаш, моллагӀа долаш дола дина чура хӀама, вай дӀабахача боккхийча наха санна, укхаза багӀаш бола цхьабола боккхийча наха санна, цӀена долаш дола тешар долаш, тахан вай кегий дарж, дукха хӀамашта инкар еш, дукха хӀамаш шек долаш ма дий вай. Из ийша лоархӀаш да, бусалба ма дий вай деррига жихӀад, ийша лоархӀ цхьацца дола хӀама вай шек хилара, цхьацца долаш дола хӀама вай чӀоагӀа ца хилара, тӀаккха цунга хьежжа вай дашар эшало, цунца маьл лахар эшало, вай инкар яр бахьан долаш, цхьацца дола дина чу дола, вай уммато къоабалдеш лаьттар долаш долча хӀамашта. Керттера хӀама ма дац вай инкар хьаьрда, керттера дийца динца мел долаш дола хӀама, зӀамига дар, доккха дар, цох теша дезаш, из довза дезаш, цох шеко йоацаш хила дезаш дар вай, хӀаьта вай тӀехьа-тӀехьа мел боагӀар, дукхагӀа шеко йолаш, Ӏаламнаха дувцаш дале, овлияшта дале, мазхӀабашта дале, имамашта дале, цунна Дала теша парз даь, важиб даь, дина чувалар из тӀадилла деце, дина чувеначул тӀехьагӀа, бусалба хьахинначул тӀехьагӀа царех теша важиб хулаш дола хӀамаш да уж, царех ца тешаш моттигаш ма йий. Вот цунга хьежжа маьл эшало сага, хӀаьта дай дӀабаха дай санна, тешар чӀоагӀа долаш, цхьа хӀама шек воацаш, вай дино йоах аьлча, ай, укхун харцахьа йоахаш хургда, ай, укхун харцахьа ваьнна хургва, ай, укхун из даь хургда яхаш доацаш, шоашта хьаяьнна хӀама, шоашта хьахеза хӀама дийшача нахагара чӀоагӀа хьалоацаш, цунца Ӏамал чӀоагӀа еш, цох теша-теша, хоза баша-баша дӀабахачар, цунга хьежжа маьл лакха боал цар. Цар хьа мел деш дола хӀама ворхӀ баьнна кхоачаш да. Иштта болча. Дала вай хӀаранена дар иттанега хӀаьта кхоачаш да. 10 боарам дӀаяздеш да вай. Из чӀоагӀа доккха ниӀмат да, цунца вай теркам лаца беза, вай из хӀама хьадеча хана, Дала сона даь дика ала деза вай. Е цхьа да аз хьадеш дар, дӀа 10 язду сона, еш из гаьна дале. Са тешар, са иман чӀоагӀа долга хьежжа, 11, 20, 30, 40, 100, 200, 700 кхаьча дӀаязде йиш йолаш ва Дала. Из дӀахо дар са эшам ба. Дала шийгара дар хьалуш ва сона, со бусалба хилар кхоачам бе, 10-м хьалуш ва сона, аьнна. Иштта пикар хила еза вай. Зикар, пикар яхаш хӀама да, пикар я из, из я из пикар яхар. Хьайна деш диканна цох уйла еш, цун хоастам бара сов воалаш, цох тешара чӀоагӀа луш, цох вашара сов воалаш, сутара хулаш, из хьаде чӀоагӀа валар, из я из пикар. Иштта хьоахадича, дӀахо Даьла Элчано аьлар йоах: «إلا الصيام», хӀара Ӏамал цунна дӀалуш я 10 боарам, из гаьна вале, маьл яздеш я, ворхӀ боарам хьалдоаккхаш да, марха мел доацар. «فإنه لي وأنا أجزي به», марха къаьстта сона ма дий, Аз сайна хьаэцаш да, аьлар Дала, цунна тӀа бола бекхам аз белгалбац, аьлар Дала. Геттара чӀоагӀа да яхар да из, геттара Дала лерхӀам баьб цу Марта яхача Ӏибадата яха маӀан да шоана. إنه, цо лаьца, ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي, ше бахьан долаш, даар дитад, дегӀа безам битад, вижар гӀертар, малар дитад, Дала хьанал даь долаш дола, ше бахьан долаш. Аьлар Дала, цудухьа цунца ший къаьстта бекхам бергба ше, ше хьаэцаш да Дала. Вож дар, хӀара дар 10 да хьона, мала кӀезига дар 10 да хьона, дӀахо хьай иманага хьежжа совгӀат дергда хьона, ма аьннадий, а укхунна аьннадац. للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. Иштта из хало Ӏовшаш вола ва са лаьна ши дог гӀоздаь, шозза гӀадвугаргва аз из. ХӀара дийнахьа марха чакхдоалаш, сайран марха доастача хана гӀадвугаргва аз из. Дог гӀоздоал сага марха доастача хана, велавалар доал сага. Цхьа шоайла безар, цхьанне вӀашагӀкхийтта хилча гучадоал. Мичара доагӀаш да из, да из лутбе аьнна долаш дола. Са доллалца, масала, чам боацаш из дийна вале а, цхьа иштта таьӀа цун хьал хинна дале а, марха доацача хана хьал хьалъайду сага. Цхьа иштта гӀадвугаргва аз, шоллагӀа къематдийнахьа сайна духьал кхетача хана гӀадвугаргва аз, аьлар Дала. Марха доагӀар иштта чӀоагӀа. ТӀаккха: ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Марха доагӀаш волча сага къаьстта да малхбуза ламазе, делкъа тӀехьа ваьлча, бага цхьа ший тайпара хьаж хьайолалу сага. Вайна хоза хетац из. Из хьаж, خلوف فم الصائم оал цох. Из хьаж Дала шийна гарга хозача миска хьажал хоза лоархӀаш я шоана, цӀена лоархӀаш я шоана, лакха лоархӀаш я шоана, аьлар Пайхамара. Амма лерхӀам ба вайна беш бар, марха беш бари. Цу мацваларца вайна вӀашта хоза ца хеташ, багара хьайолалуш йола хьаж делкъа тӀехьа сайран лаьцача, из хьаж Дала а хоза долаш дола тӀехьа миска, хьона хоза хеташ йола хьаж, цул хоза лоархӀаш я шоана из Дала, из хьаж, аьлар. Иштта лерхӀам болаш да марха, иштта из Ӏибадат да ер хьатӀадоагӀаш дар. الصوم نصف الصبر, аьлар Даьла Элчано, хӀама лархӀа сабарал ах сабар ший марха да шоана, аьлар. Сабар, хало лархӀар кхаь да. الصبر ثلاثة أنواع: صبر على طاعة الله, цхьа дакъа Дала парз даь, Дала декхар даь, тӀадехка Ӏибадаташ хьадеш, кӀал ца дуташ, уже кхоачашдеш, из хало Ӏовшар да, из цхьа дакъа да. Хала ма дий, ший-ший хана хьаде дезаш да хӀара хӀама. СалоӀаш, сакъердаш лелаш атта ма дий, ший хана ламаз деш, ший хана марха кхоабаш, хӀара мал, хӀара парз лорадеш латтар, ла дезаш хӀама да из. Денал эшача хало ла еза. Из цхьа дакъа да. وصبر عن محارم الله, шоллагӀа дола сабаре дакъа, Дала хьарам даьд хӀамаш да бусалба наха тӀадехка. Сага чам ба, мала чам ба, Ӏедал де, зина де, кхоал де, тоха, готта, тайп-тайпара дегӀаца хьадехаш хӀамаш да. ХӀара сагага хьадехаш да уж, сага дегӀаш доаккхаш да уж безамаш. Царна тӀехьа ца водаш, ер Дала хьарам даь хӀама да яхаш, хӀара хьарама юхакхеташ, иштта дӀалаттар, из сабаран цхьа дакъа да шоана. Хьанеш хало я из, сабар яхар хало я из, хало Ӏовшар да сага. وصبر على أقدار الله. КхоалагӀа дола дакъа дунен чу вахача хана сага тӀайоагӀаш йола халонаш лархӀар да. Сага я адамашта тӀайоагӀаш йола халонаш, уж валар, валар, Ӏокхетар, дӀакхетар, лозавар, вер, ваккхар, тайп-тайпара лазар кхетар, халонаш я вайна дунен чу вахарца нийслуш йола. Уж ловш, кадаш воацаш, сона хӀама кхаьчар ер, со фу даь вар яхаш, Дала шийна тӀадайтача хӀамах кадаш воацаш, ер Даьла кхеллам а оалаш, Даьла кхеллам раьза хулаш, из лархӀар кхоалагӀа дола дакъа да шоана. Кхаь дакъа да шоана, къонахчун, бусалба сага сабар, хало лархӀар кхаь тайпара да шоана. وتجمع الثلاثة كلها في الصوم. Уж кхаь тайпара дола, уж хало лархӀар, из сабар марха чу доагӀаш да шоана. Яъни марха лаьцача сага из. Чу чу парзаш да цо лораде дезаш, хьарамах лоравала везаш ва из. Цу моцалца, бакъалца цунна йоагӀаш йола хало ла езаш ва из. Кхаь тайпара сабар чу долаш да шоана, цудухьа الصوم نصف الصبر, еррига долаш дола хало ах марха чу шоана, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта чӀоагӀа беркате ха я марха дика ха. وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة. Саго хало ловш, хало хьовшаш йола ха я шоана март. Иштта хургба шоана из, хало хьовшачунна Дала ялсмале лов шоана, лу шоана, ший бахьан долаш из хало лара. Мархий маьл мел ба Дала шийна мара хац шоана, белгалбаь, оттабаь боарам бац шоана, аьлар. Мархий бетта чухь Дала лерхӀам бу: من تطوع فيه بخصلة من خصال الخير. МоллагӀа дола цхьа дика хӀама мархий бетта чухь долаш бусалба сага из хьадича, хӀанз тахан мархий бетта чухь ма да вай, парз мархий бетта чухь дац вай, шаӀбан бетта чухь да вай. Из мархий бетта йоацаш йола кхыча хана цо даь парз марха хилда из, парз марха замча цо парз Ӏибадат хилда из, моллагӀа долаш дола парз Ӏибадата нийса оттаду шоана мархий бетта чухь цо даь долаш дола, моллагӀа долаш дола суннат дола дика хӀама, маьл бола дика хӀама цо хьадича. Иштта Дала лерхӀам бу шоана мархий бетта чухь вай хьаеча Ӏамалашта. Мархий бетта чухь вай кхоачашдаь дола парз, кхыйолча хана чухь 70 парза нийса оттаду шоана. Укх хана чухь 70 парзий маьл мархий бетта вай дӀачуденначул тӀехьагӀа цхьан парзий пари нийса хургба. Укх хана чухь цхьа парзий маьл мархий бетта чухь вай дӀачудаьлча хьаеш йола, моллагӀа йола дика Ӏамалий маьл цун нийса отташ хургба. Парз йоацаш йола дика Ӏамалий, хоза Ӏамал моллагӀа йола, из парз Ӏамала нийса отташ хургба. Иштта лерхӀам беш ха я шоана мархий бетта чухь ха аьнна. Марха лерхӀам Ӏибадат да. Махьшара дийнахьа йоах жайна тӀа Ибн Раджаб Хьанбалес гулам баь жай да ер, «Латаифул-МаӀариф» яха, еза ханаш белгалъеш дола. Дунен чу вахача хана хьогара цхьацца гӀалаташ дӀа а дийна, бусалба наьха хьакъехьа, цхьаццанена зуламаш даь, багеца, кулгаца, рузкъа тӀакхийда, кхыдар, кхыдар. Къематдийнахьа хьогара хӀама хьадеха, уж тӀалаткъача, хьогара Ӏамал дӀайоаккхаргья цар, йоах. Ӏамал дӀаехаргья, пайхамара хьадис да из, муфлис хилча дӀа. ТӀаккха хӀара дӀавар воккха сога, сона ер даьдар хилва, со къинтӀера ваьнна ва, ваьккха вацар хилва аьнна. АхӀа, укхунна ер маьл дӀабала беза аьле, ламаза, тайп-тайпара бола Ӏибадаташцара маьл дӀатеппа царна. Е кхера марха кхаччалца. Марха, Дала цунна марха беш бола лерхӀам, ший кхаба ма деззара цӀена хьакхаьба дола марха хьогара дӀадоаккхаргдац, из дӀалургдац Дала. Цунна когаш Дала кхыбола бекхам бергба хьона тӀалаткъа болча наха, йоах. Иштта бехке да марха, цу сага дутаргда, йоах оаха. Из марха мизан-тараза тӀа хьа мулк совйоаккхаргья уже, хьона дуташ да, дӀахо мел дар, хьона тӀалаткъаш нах хуле, хьогара хӀама дӀадехаш хуле, хьа зулам де, хьа къинтӀера ца боахаш, бусалба нах бале, цар дӀалаткъаш, хьогара хӀамаш дӀа а деха, хьо цхьаккха доацаш вутаргва, нагахьа санна марха деце, цхьаккха доацаш вус хьо, марха дале, Дала из марха дут хьона, дӀахо мел дар дӀалу, тӀалаткъаш бола нах раьза бергба. Иштта лерхӀаме Ӏибадат да марха, цудухьа вай чӀоагӀа лораде дезаш Ӏибадат да, вай чӀоагӀа шийца лерхӀам хила дезаш Ӏибадат да. Вайна парз хилар мичара денад аьлча, Дала сийдолча Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аят доссадаьд Бакъара сурата чу. Ва иман дилла нах, бусалба нах, لبيك يا رب яхаш вай ладувгӀаш да тхо. عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام. Шоана марха парз дар шоана, كما كتب على الذين من قبلكم. Шоана ма хеталаш из хӀанз шоана къаьстта яь хало я аьнна. Шо хьакъоастадаь, шоана мара дӀадилла дац аьнна. Шул хьалха дӀа мел даха умматашта марха парз ма даьдар шоана, йоах Дала. Цунгахь дола хьикмат: لعلكم تتقون, шун такъва, шун иман чӀоагӀа долаш дола болх ба шоана цу мархагахь, йоах. Марха кхаба ма деза саго, цӀена марха кхаьбача, сага иман доагӀаш да шоана. Из аят да вайна марха парз деш, Къуръан аят да из. ШоллагӀа пайхамара хьадис да. Пайхамара иман арканаш ювцача хана, وصوم رمضان аьнна, цу имана арканаш, ислама арканаш ювцача хана, ислама арканаш. Уж дагалеча хана шахӀадат, марха, цу юкъе марха хьоахадаьд пайхамара. ШоллагӀа дола далил да вай пайхамара хьадисашта юкъера, из хьадис да. КхоалагӀа пайхамара уммата Ӏаламнаьха муджтахӀидаш болча, иджтихӀада ахӀлаш бола муджтахӀид болча Ӏаламнаьха барт саца марха парз да аьнна. Цудухьа марха парз долга цхьаккха шеко яц. Из кхаба 15-ра мел ваьнначунна парз долга цхьаккха шеко йоацаш да. Из вайна ха дезаш да, хӀана аьлча тӀехьа-тӀехьа йоагӀа хало, Заманаш я, хала заманаш я, хӀана дине чу дагадоагӀаш дола хӀама хьахоатт наха, из парз мичара денад вай, мала вайна из парз даьр, дине чу вай дӀабахача боккхийча наьха, цу хана чу кхалчар е маӀачар хила доацаш йола шекош тахан вай тӀехьа-тӀехьа боагӀар бола къоначарна чуйоссаш латт, тайп-тайпара уж хьежаш йола роликаш, тайп-тайпара цар ладувгӀаш дола кинош дале, кхыдола хӀамаш дале, чу чу дукха кегабенна, бусалба бий ца ховш бола наха хьа а йоахаш хьачутувс, вай царга ладувгӀ, вай уж еш, тӀаккха вай шек долх, вайна цох доккха зулам. Цудухьа доаллу аз хьа. Хьалха из дине чу ала дезаш дацар, хьалха цхьаккха цунах шеко яцар, цхьанне из хоатташ дацар, тахан вай дукхача хӀамах из дукха шек долаш да. Мархий бутт дӀаболабалар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غمي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30». Ер Пайхамара хьахоттадаь низам да, бутт хьакхетарца, из хьахинна шоашта бӀаргагорца, бӀаргабайна бий из, марха хьалоаца доацаш, из хьалхара бийса хургья шоана. Кхоана хьалхара ди да шоана. Иштта чакхбоалача хана 29 ди дӀадаьлча, бутт гой хьажалаш, бӀаргагой, из тӀехьара ди дар шоана, хӀанз йоагӀаш йола бийса Ӏийдан бийса я шоана, кхоанара ди Ӏийдан ди да шоана, аьннад Пайхамара. «فإن غمي عليكم», нагахьа санна пардо оттаде, шоана из бутт хьагургбоацаш, морхаш яле, лоамаш долаш моттигаш яле, дохк долаш моттигаш яле, шоана бӀаргагуш гургболаш, тӀаккха фу де деза тхо, я РасулаллахӀ, яхаш долча хаттара жоп луш: «فأكملوا عدة شعبان 30», 30 ди хьакхоачашде деза шоана, аьлар тӀаккха Пайхамара. Цу низамаца да вай дар, вай дар цу низамаца да. ТӀаккха из бахьан долаш тайп-тайпара дунен моттигаш да, марха долаш, доацаш, из бахьан долаш нийслуш да из. МатӀалиӀ яхаш. Цхьа дош да Ӏарбий жайнашка хьадоалаш, из фуд аьлча, бутт хьакхеташ йола моттиг цхьатарра хилар да, цхьатарра бӀаргагур да из. Масала, вайна хов дуне, ер хов вай, е малх хьакхетача хана цхьатарра деррига дуне чу муш лоац цо. Бутт хьакхетача хана цо лацар, цхьа дакъа цо чулоацар. ХӀанз, масала, хӀанз укх сахьте, хӀанз вай укхаза дагӀаш, укх дунен тӀа цхьаннахьа Ӏуйра ламаз деш ба, цхьаннахьа вайцига хӀанз делкъа ламаз хиннай, цхьаннахьа малхбуза ламаз деш ба, цхьаннахьа маьркӀажа ламаз, цхьаннахьа пӀера ламаз. ХӀанз укх сахьте. Укх дунен тӀа пхи ламаз дӀахаьдаь, цхьа ха яц, цхьа минута пхи ламаз дӀахоадаш дац. Дуне мел Дала динча е дин доссадаьча денз, бусалба даьржача денз дуне тӀа гӀолла, укх дунен тӀа бусалба нах мел бахача, ламаз хила латташ, пхи ламаз дӀайоалаш яц. Пхи ламаз башха хилар, мичара доагӀаш да из малх, вайна цхьатарра хьакхеташ бац, цхьатарра Ӏочубузаш бац. Цхьаболча Ӏуйре хьакхеташ латташ ба из. Укхаза делкъа ха я, цхьаннахьа хӀанз са долаш латт, цхьаннахьа бийса хьахиннай. Из санна ба бутт, тӀаккха из матлаӀ яхар фуд аьлча, цхьан доазочу бахаш бола нах, из хьакхийтача цхьатарра бӀаргагуш бола нах бий, царна цхьатарра марха хьалацар парз да, декхар да. Цу доазонча дехьа баьгӀа е укхаза баьгӀа, арахьа бахараш, царна шоай ха хьатӀаяллалца парз дац. Цудухьа цхьа ди башха доалаш да цига, цхьа ди башха доалаш. Из вай мазхӀаб да, Ӏаламнаьха соцам ба из, цу Пайхамара хьадисашта тӀатайжа. ХӀай, хьанафий, аз масала хьанафий, цар мазхӀабаца, цар кхоана хьалхара ди да аьнна хьакхайкадаьд. ХӀана аьлча, цар да астрономически балцох подсчёташ еш. Цунца бутт товсара хьахулаш ба, из хьона гой ца гой хьахулаш ба, из хьахиллача царна кхоачам ба йоах цар, цудухьа цар кхоана хьалхара ди да аьле хьалхе хьаоал, чаккхе хьалхе хьаоал. Цар цунна тӀатайжа да. Из Ӏаламнаьха соцам ба, Абу Хьанифата мазхӀабан соцам иштта ба, вай мазхӀабан соцам иштта ба, уж Ӏаламнаьха иджтихӀадаш оал цох, цу Пайхамара хьадисашца хьаийца дола маӀанаш да уж. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, из деррига дунен доагӀаш да из, цу моттиге доагӀаш да из. Ӏаламнаьха дийца-дийца тохкам баь, салаф заман чу Ӏодехкад уж. Хьалхарча бӀаь, шоллагӀа бӀаь шера соцам баь Ӏодехка хӀамаш да уж. Цул тӀехьагӀа укх 200 шера тӀехьа, царна тӀехьа баьлча бусалба нах хьабоагӀаш ба, дӀабаха декхарий ба, хӀана аьлча Дала Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم», أولو الأمر ба уж вай, уж муджтахӀидаш. Царна мутӀахьа хила аьнна, вайна декхар даь тӀадиллад, вай вай декхар дӀадахьа дезаш да. Иштта да вай из хӀанз башха да. Цудухьа вай тховсара шийна ва ловш вар хьавоагӀаргва маьждиге пхьера ламаза. Нагахьа санна тховсара бутт хьакхийттаб аьнна вай кхоана хуле, вай тховсара таравихь а даь, вай кхоана хьалхара ди долаш дӀагӀоргда, нагахьа санна тховсара бутт хьа ца кхийте вай долча, Вай кхоана 10-гӀа хьакхоачашде, кхоана сайран вай хьалхара таравихь деш, кӀиран ди, хьалхара ди, марха долаш дӀагӀоргда вай. Из вай бокъо. Из цу тӀа ба вай соцам. ТӀаккха марха тӀаккха хьанна да парз? Бусалба волаш, хьаькъале волаш, хьаькъал яхар, эгӀаваь воацаш, керда, талхахьа воацаш хьаькъал. Хьаькъале волаш, 15-ра ваьнна волаш волча сага парз да марха тӀаккха. Нагахьа санна, цхьан наькъа из вале, даькъа лелаш вале, ше сацалца марха ца кхоабаш, хьатӀа бакъо цунна никъ хала бале, дезагӀа кхаьбаш да цунна, тахан хӀаьта да, тахан никъ атта ба, тахан говрат, вирд хайна, вордат хайна, наькъа лела везаш вац, хьо зайкача машинаш, поезд, самолёт, цу сага наькъа. ХӀаьта иштта дале, Ӏаламнаха из хьукам саца латташ да, наькъа лелаш саг вале, марха деччахьа, тӀехьа хьакхоабаргдолаш, марха ца кхоабаш Ӏе бакъо я цунна, къа хилац цунна, тоба де дезац цунна цох, яха маӀан да из. Из да вай цох кхетаде дезар. ХӀаьта хьакхабар дезагӀа да цунна. ХӀана иштта вешта хьакхаба дезаш ва из, а ший марха деччахьа цо из хьакхаьбаш, аттам бий цунна из. Марха ца кхоабаш Ӏе безараш кхалнаха юкъе, марха ца кхоабаш Ӏе декхаре бараш малаш ба аьлча, керда дезалхо а ваь, нифас яхаш цхьа ха я цар, цӀенлуш. Из цӀенъяь йоацаш йола кхалсага цунна марха тӀаккха бакъо яц. Марха ца кхоабаш Ӏе езаш я из марха деччахьа. ШоллагӀа яр, ламаз ца деш кхалсага ха йоагӀа, хӀара бетта дукха болчарна, хьайз оал цох, кӀира дале, дукха кӀезига дале, цунна бакъо яц марха тӀаккха. Ай, мархан дозала хӀама ца дуаш лела бакъо яц цунна. Мархан дозала хӀама ца дуаш, иштта марха дац, иштта хӀама ца дуаш дӀалелале со, еза хӀама е, бакъо яц цунна. Цунна декхар да хӀама да. ХӀана аьлча цунна Ӏибадат из да, ший бакъо. Иштта да цунна, хӀана аьлча хьайти, нифаси яха хьалаш сагах долча хана мархи, ламази де бакъо йолаш бац уж. Цудухьа цунна духьалдар де деза цар, духьалдар яхар аьлча, марха ца кхоабаш, ший хӀама дуаш, иштта хила деза уж. Из да декхар долаш, хаьдда марха тӀаккха бакъо йоацаш хилар. ТӀаккха унахой, могаш-боацараш, марха ца кхоабаш, нагахьа санна лора из, хьавалла марха тӀаккха бакъо яц аьнна дале, цхьа ди кхаба бакъо яц. Цунна кхаба бакъо яц. Лора из, из тахка-тахка, цунна обследовать даь, цунна лазарга хьажа-хьажа, хьавалла марха тӀаккха йиш яц цунна хьанех аьнна дале, валла кхаба йиш яц цунна. Нагахьа санна, хьал диъ ди тӀа-тӀа долаш, хьа марха кхаьбача, хьона е лазар чӀоагӀа лургда хьона, е иштта хургда хьона, вешта хургда хьона, ма кхаба ду. Ши ди, кхо ди кхаба мегаргда хьона аьнна дале, ши ди, кхо ди кхоабаш, сабар деш, цхьа ди шин дийнахьа, юха ши ди, кхо ди кхоабаш, юха сабар деш, иштта дӀачакхвала веза. Цудухьа хӀанз дӀа могаш вац, марха кхаба цунна вале саго. Валла ца кхоабаш лела бакъо яц цунна, валла ца кхоабаш. Нагахьа санна цунна из кхаьбача зе хургдеций? Зе хургдале да из. Цхьа ди марха даьцача зе хулаш вале, унахо бакъо яц цунна. Бакъо яц. Ма кхаба йоах цунна. ХӀана аьлча хьона зе хургда, кӀалвус, а хьайна кӀалвусаш дола хӀама ма де йоах шариӀато. Амма цхьа ди кхаьбача хӀама хилац, шиъ кхаьбача хӀама хилац, кхоъ кхаьбача, ну, дилла дийнахьа чуваьларе, хьа давлени Ӏайожалу, е шийгара хьалкхайдалу, е кхыдола дог, е кхыдар тайп-тайпара хала лазараш ма дий тахан наха. Лазар хьона алсам доал, тӀаккха дӀачу ма вала дилла дийнахьа, шин дийнахьа кхаба масала. Е кхаь дийнахьа кхаба. Цул тӀехьа сабар де шин дийнахьа, кхаь дийнахьа. Юха кхаба, иштта дӀачакхвала. ТӀаккха уж денош мархий бутт дӀабаьлча хьакхоабаргдале, уже тӀера доалаш дац, уже хьакхаба дезаш да шоана. А валлахӀи марха кхаба ца дезаш тӀера доалаш вар малав? ТӀера доалаш вар ва лораш, цхьанна дийнахьа марха кхаба бакъо яц. Соцам баьб цун. Из бакъо, из лазар дола долаш, валлалца кхы тоацалуш дӀачакхваьнна вале, цун марха тӀедаьннад. ХӀана аьлча, марха кхаба йиш йолаш цхьаккха ха хьатӀаенна яц цунна, тахан чакхваьнна, из соцам лазар гучадаьнна. Сацад цунна из хӀама ши шу, кхо шу, 10 шу цу дохке, из лазар дола долаш, из лазар ховша-ховша, марха кхаба бакъо йоацаш дӀаваха вале, цунна марха тӀера доал, хӀана аьлча, хӀана доал цунна тӀера, хӀама маца кхоабаргда цунна? ХӀара мел доагӀаш долча дийнахьа из лазар долаш ва из, хӀара мел доагӀаш дола ди кхаба низ болаш вац из. Баллалца. Цудухьа цхьаккха ди доацам бе, из кхаба цунна аьттув болаш тӀера доал цунна. Амма бакъда из тоалой, ший декхаш марха кхаба волавала везаш ва из. Тоавенна вий из, хьаволавала везаш ва из. Цхьавола сага шийна ховш вола марха, гӀалгӀалора из аьнна деций, ше марха кхоабача хана, ший маста кхаьбача шийна лазар совдоал, ший маста кхаьбача ший лазар, мишта аьлча, алсам дала долалу, шийна, ший хьал талха долалу ховш вола саг ва. Цунна тӀатовжа бокъо лу цунна шариӀато из, цунна шийна из зенг баьккхаб, ховш вале. Масала, кӀира кхаьбача, масала, кера лазар хьадоалалу цунна. Цул тӀехьа марха кхаба йиш йоацаш ва из, да, ма кхаба кӀира. Кхаь дийнахьа кхоабаш, дӀагӀо шин дийнахьа кхоабаш, диъ дийнахьа кхоабаш, пхе дийнахьа кхоабаш, кӀира дӀа ма вала. Хьайна лазар хьасомадоалаш йола хана дӀа ма вала. Из Ӏа Ӏайха зенг баьккхадий Ӏа из? Хьайна ховш дий хьона из хаьда? Да. Дале, хьайна ховш долча, цо тажрибат де, цо ше зенг баьккха, ше Ӏайша хӀама да из, цунна тӀатовжа бокъо я цунна. Из да. ТӀаккха валла лазар дац саг къаваларца. Могаш ва из, кхы, ер ма дий, лазар дац къаваларца марха кхоабаш вац. Цунна бокъо я марха ца кхоабаш. Марха кхаба дезаш вац, хӀана аьлча къавалар дӀадоалаш, мича къаваларца хьатӀадийша дӀадоалаш дац. Кхы а ван дегӀа низ дӀабаьнна, маӀа саг вале, кхалсаг яле, марха кхоабаш вац. Магад цунна сатессача, малх чубуззалца хана чухь хӀама ца дувцаш, хий ца молаш лела могаш вац. Цунна бокъо лу, шийна дезача хана из хий мала. Масала, цунна шийгара ший безам бале, ше чакхвала, Даьла цӀадолча дийнахьа чакхваргва со аьнна хете, марха лаций, ше цунна чакх ца воаллача хана, малх буза ламаз хана дика хетац цунна ший хьал, магад цунна кхы. Доха де йиш я цунна, из де йиш я цунна. А из ца а деш, шийна ца могандаь, шийна ца магара тӀа а тайжа, валла из хьа ца лоацаш де йиш я цунна. ХӀана аьлча къаваларца дегӀа низ дӀабаьннаб, магац сага. Каффарат дӀатедда цунна дегӀа. Из вай тӀехьа оалаш да вай, из мархий сахьат сахьалой вай, из дукха волча хана цу доккха из белгалдергдац. Цхьа коа из дӀалуш яр каффарат. Иштта да. ТӀаккха вай хӀанз тӀахьалхача ханашта дувзаденна цхьа хӀама да вай лораде дезаш хӀанз. Масала, 4 сахьат 15 минот латташ кийла ха. ТӀаккха марха дехкаш суннат да вайна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «تسحروا», марха дехкаш, дехкаш хилалаш, «فإن في السحور بركة», доккха беркат да шоана марха дехкаргахьа, доккха дика да шоана марха дехкаргахьа. Пайхамара суннат да из, саг юха а гӀатта, бийсанна марха дехкар. ТӀаккха ханаш, вай ламаза ханаш, мишта минот, минот хоадаяь яц. Вай ламаза ханаш, вай лоамаш, вайцига йола моттигага хьежжа, грубо говоря, иштта хьаоттаяь я ламаза ханаш. Вай хьалха дергдоацаш ламаз, хӀана аьлча хьалха даь ламаз долаш да, кӀезига дӀачудатта я вай ханаш. Цудухьа хӀанз 4 сахьат 15 минот латт цига. 25 минот хьалха сацача бахьа ва. Вай укх ханашца 25 минот хьалха марха дехкаш вола саг сацача бахьа ва. Ше хьалха сацар суннат да аьнна Ӏаламнаха, хӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, марха дийхка сацар, йоах, фу ха яьккхар цо, ламаза азанаи, цу марха дехкара сацараи 50 аят дешаш бола боарам баьккхар цо, йоах. Из нийса йола ха я. Нийса йолаш йола ха я, хаьдда хӀама ховш минот, минот ха мел я хӀама, цу минот, цу ханал хьалха Пайхамара 50 аят дешаш сацар, йоах. Цу боарама дешаш дола, цу хана дешаш дола 50 аят. Уже 10 минот хила тарлу, 15 минот хила тарлу, иштта кӀезига дукха, тахан вай санна мишта дешаш хиннаб асхьабаш аяташ, тахан шоашта ховш хиннаб шоай мишта дешаш. Цудухьа ха ховш хилча хьалха сацар суннат да, тӀаккха вайна хьадергда из 25 минот хьалха саца деза. ХӀаьта сайранна марха дехкаш йола ха я, укхаза цхьа минот хьатӀатоха еза. Ха йоллашехь, хьай марха дас мара дезаш дац. ХӀана аьлча вай ха иштта дӀачуийза латташ я вай, маьркӀажа ламаза ха кӀезига дӀачуийза латт. ХӀана аьлча вай лоамашка, лоамаш долча метте бахар бола наьха ха иштта хул, хӀара юрта ха оттаяь саг валар. Цу хьал лакхе бахачарна, вайна малх Ӏочубуза бале, лакхерчарна бӀаргагуш хул. Царна ха яьнна хилац. Цудухьа из ха дӀачуийзе, массане иштта мегаргдолаш хьаоттаду из. Вай Жайрахе бах, МагӀалбике дехьа бах, сехьа бах, алал дехьа дукха бах. Массане мегаргдолаш хьаоттаду из ха, цудухьа дӀачуоза из кӀезига. Из бахьан долаш. Но сайранна, хӀанз ха йоаллаш а марха дас мара деза. Марха дастар а суннат да, чӀоагӀа да суннат да. Марха дастар тӀехьа ма тетталаш аьнна, из фу яхар да аьлча, мархана маьл совбаккха нигат долаш, мархана маьл совбаккха нигат долаш, марха даста ха яьнна йоллашехь а, аз кхы цхьа ах сахьата марха хьа ца доасташ, ха йоаккхаргья, кхы цхьа ах сахьат маьлах совбаккха со яхаш дола нигатаца, марха ца доасташ дӀагаьнна гулдар да из, ах сахьат дале, 10 минот дале, 2 сахьат дале. Из болх Пайхамара беш хиннаб, صلى الله عليه وسلم, асхьабаша из болх бе ловш, из бе цхьаццачар из болх баьб, Пайхамара шун дукха яц из кхоабаш ва со яхар санна. Из Дала даар маларца кхоачаргва сона, аьннад, аз валла из даар ца дуи, маларца мори. Пайхамара ши ди, кхо ди марха валла хьа ца доасташ хьайоаккхаш хиннай, صلى الله عليه وسلم. Асхьабаша из дича, Пайхамара из нахьи даьд, нахьи, запрет валла эрсий меттала, нахьи даьд, могадаьд аз. Ма де аьнна, ший ха йоаллаш а марха дац оаш. Цудухьа цу нигатаца марха дӀагаьна даха мегаргдац, цу нигатаца. Да, хьо дукха воацаш ва, воагӀаш ва, наькъа, диа ва, из хӀама дац, хьа дӀадехьа ваьннар аьнна, цох хьона къаткхета, цхьаккха къа дац. Ну, иштта нигат долаш, хьа марха дӀагаьна даха воал со, масала, 6 сахьат да марха кхоабе аз, аз 7 сахьат да кхоабаргда, из цхьан сахьат да дукхагӀа кхоабаргда, аз де мегаргдац, аз болх ма леладича, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ха йоаллаш а марха дац деза сайран. Уж да вай керттера мархас дувзаденна долаш дола хӀамаш, вай хӀанз кхы ер Пасха да, хӀаьта цхьа кӀира ма дий, марха кхаба ма дезий вай, цудухьа шоана керттера дезараш аз даьнна шуга, дӀахо марха дохадеш дола хӀамаш хала ма хой шоана, бакъ вала, лергаш вала, мергаш вала, Ӏоврата вала, сага дегӀа цхьа хӀама чудалийта йиш яц, больнице вала, кхыча вала, марха дохац вай, марха дохадеча хӀамах лоравала парз да вай, марха даьча сага. Нигат хӀара бийсан де деза вай, нигат яхар аьлча, дега чу сага уйла, нигат сацар да, кхоана марха ма кхоабаргда аз яхар. Меттаца Ӏа хьаяьнна еце, уйла, нигат дега чу соцачох оал. Меттара дар нигат гучадаккхар мара дац. Цудухьа шун бийсан уйла саца хинна яле, кхоана марха. Меттаца Ӏа из даь деце, цох нигат хул шоана, цун марха хул шоана. Ца ховш оаш дийнахьа хӀама де адар аьнна, ца ховш вац ван яхар да из, марха ховш вац ван, ну, хӀама дувцаш вагӀаш дагадехад, марха дохац хьа, хьай багара дар Ӏодаккха саха, я марха дехад ца аьле Ӏодаккха хӀама дуве, къа ду Ӏа, из доккха да, кабаирах да из, тоба де дезаш дола къа да из, сага муруват дохадеш дола къа да из. Цудухьа марха дохац вац ван, хӀамани Ӏа яь. Хьайна дагадохаш а, хьайга хьабоаллаш а, цхьанне багара яр Ӏа яц, цхьа баге цӀена е хьай. Даьла. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الفاتحة. Тоба кердадоаккхаргда вай. Базача беттача дӀачудалар, вай къинтӀера даьнна долаш, бусалба наха къинтӀера даьнна долаш, хургдолаш, вай къинош гешт дар дехаш, иштта цӀендалар Далла дезаш да, пайхамара дезаш да, вайна боккха пайда беш да. ХӀана аьлча хӀара аттахьияту, «Ассаламу Ӏалайна» вай оалача, кӀезига бусалба наха моаршал кхайкаю вай, тӀаккха харц лувш хул вай, нагахьа санна вайна ца дезаш бусалба нах бале, вайна гоама болаш, вай цхьацца харц тӀакхоллараш, керасталаш, кхыдола хӀама тӀакхоллаш бусалба нах бола болаш, из болаш а вай дешаш дӀаяхаш хилча, Дала уж бусалба доахаш хилча, укхаза вай харцдар дувцаш хул вай, цудухьа берригача бусалба наха вай къинтӀера даьнна хила деза, бусалба нах вай. Дала юкъера ца воаккхаш, Дала ший юкъера воаккх, ший воаккхалца махьшар дийнахьа вай бокъо яц цхьаккха юкъера воаккха. Иштта нигаташ долаш, дукха кердадоаккхаргда вай. أشهد, аз тешам ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цаӀ вола АллахӀ воацар. وأشهد, аз тешам ду, أن محمدا, цӀена бакъдолаш Мухьаммад, رسول الله, АллахӀа вайта бакъ элча хилар. Вайна тӀахьажа вена цӀена ислам дин, сай дегаца къоабалдаь ва со, цу дингахьа парз мел дар парз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш. Дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш ва со, харц лоархӀар харц лоархӀаш ва со. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна гешт дар дех аз къахетаме волча АллахӀа. وأتوب إليه, Даьлага ваьз со, тоба дох аз, бехке ваьнна волаш, сайна из ма кхоачча Дала, пайхамара мутӀахьа чӀоагӀа ваьр аз, Дала къоабалйолда вай чӀоагӀонаш. Дала ший къахетамца марха дечоа чудоахалда вай, вай Ӏибадаташ Дала къоабалдолда. Уж марха дӀаболабалар Кавсар ховргда аьлар вай, Кавсар ший воагӀар маьждиге воагӀар ва шоана, ший юрта вар ший юрта варгва, ца водар цӀа ладувгӀаргда оаш, телефонаш дале, хьакхайкадергда шоана, Кавсар бутт бӀаргагой, кхоана марха кхоабаргда вай, ца гой, ломаргда хургда шоана хьалха, кӀирнах хьалха хургда шоана Кавсар ца гой. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وكسب رضائه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاش. فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضائه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم برحمتك نجنا منهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شبابنا ونساءنا وولاة أمورنا ورئيس بلدنا وكبارنا وعلماءنا وبارك لنا فيهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع والفتن بيننا. اللهم احرق صدورهم وأبطل مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أقم الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام.